Assalamu alaikum. Handani ndo pveshela marahaba, wandru mwashinda mwadjitekeleza harumwa o mkontsi unu, mkontsi wa ki journaliste, mkontsi wa ki sport, ma journaliste wa sport wendji ndo walo pvanu leo, na mkontsi wa msomo, parce que mafundi pvanu wa likoli ikao ridja pvanu, ridja ritekeleze témoignage. Témoignage ya fundi watru, fundi Dakota. Handani, o mkontsi unu, ngapvodjo kaya wandru ikao ngwadjo renge e makalima, wadjo renge parole pvanu, ili watowe mifano na mwenshi ikao waenshi na fundi watru, hama ndeli mdjuwao, e situation ikao ha accusé wayo, ridja pvanu ili heni mdzima ikao haenshi fundi, wananya wa mpira, wanazioni wahe, ne wandru ikao wapvira naye harumwa ze ndziya zirwadjina, ikao fundi woyi tsi mndru wa Mitsudje bahi, sha we mndru yapvuha harumwa midji mindji, parce que hafanya hazi harumwa midji mindji, wanahe wahe midji iyo pia wahudhuriya pvanu, ikao ngariwapveshelo marahaba, ngapvo wala hule, sha si ridja pvanu ili ritekeleze témoignage, ritekeleze maoni yaho wandru ikao waenshi fundi randzi o utitini hawo hata waswili usiku wa leo, ngapvo walo na maha 40 hwenda, ngapvo walo watiti, ngapvo walo majoueur hapvaha, ngapvo ikao wasa watimizi e misomo yahawo hata ngwafanyao hazi, walo na wana na maendeleo mandrwadjina. Yapvo, o mkontsi wahatru unu, ngapvodjo ka mabaki ya matsanu, ngapvodjo ka témoignage ya wandru watsanu ikao ngwadjo dja pvanu, heni mdzima yarongowe, waeleze he namna yakaya ndaye na fundi wahe, fundi Dakota, na sisi ridja pvanu ili ridje ritowe gori. Hama ndeli mkomori yahamba, mndru djulihani haka pvala mndru hana wandru, ekaya mndru hafiwa, au eka mndru mfa mashuhuli. Leo, izo ndrongoo zo mbili izo kazitsi pvanu. Sha leo, wana wa fundi Dakota, watsungu wa wadje pvanu, wadje wamrongole, wambe heni ndrongoo ikao waenshi ndaye naye, ili wanadamu watole gori ho matsoni hawo, wadjuwe e namna fundi yahe yakouyenshi, yakauyenshi, ikila yakouyenshi ndaye na wandru, izo yakoufanya ndaye no wandru, e namna yakodjibalia ndaye no wandru, no wanahe ikao ngwao pvanu, ngapvo wandisa ndaye naye waka watiti, ngapvo wandisa ndaye naye waka wandru waduhazi, heni ze catégorie pia ngizo pvanu. Apvo leo rika hudja, e témoignage izo zidje zitolwa, wandru wahadisi, wandru wamwambiyeni, ili wandru heni mwanadamu yadjifanyile idée yahe, sha yadjuwe, e fundi woyi mwanadamu hindri, e fundi woyi mwanadamu hindri. Mana woyi tsi mndru ikao alele Mitsudje bahi. Sha woyi mndru ikao ngulelo hamwe masiwa kamili. Ra Ngazidja, ra Ndzuwani, ra Mwali, ngena wandru ikao hawalele, leo ngwatransmeteo ze e misomo ikao hawanikao. Yapvo, ani profite occasion inu, ni présenter e point de presse ifanyishihao pvanu hapvaha, wandru wadjo ka urenge mirongo, wadjo urenge mirongo, kapvatsi hata taradudi, ana tunandisa hapva soko ikao ngudjo urenge intervention yahe, djiprépare, parce que idjo ka nde sha o muhimu, yashinde yatekeleze eze ndrongoo ikao haenshi ndaye na fundi wahe, fundi Dakota. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mande ni sabisha pvanu, pvanu, mwanye, ikao, Dakota ikao wakazi wazo, ni omalo, hatu ya utumanya parce que mimi fundi wa sport hapvaha, ni fundi tsena wa likoli. Sha djaka fundi wa likoli, na fundi wa sport, na wontsi ka moto, ka shababi, na mimi mbazi. Haizo, ize catégorie zo pia, izo tsizenshi na mimi na fundi wangu. Au mi considère hama ni mhuu wangu. Ndiye lela na nzo titini hata ndjeni waswili pvanu. Na wo, eka ngami fundi wa likoli, eka ngami fundi wa sport, c'est grâce à lui. Ila kamwe fanya zinu zontsi pia. Mana wakati Mitsudje wadoka wana kikwati, kabla fresh tapi na Petit Islam, wakana na kikundi. Ede mwenye mwana ikao yalelea hamwana kikuwa, surtout fresh tapi. Yende yaka président, yende yaka coach, yende yaka zinu zontsi pia. Donc, hanibali ya randzi yapvo, hata ndje nike mndru mduhazi. Ba hata mwanadamu shina hadja tsika ulala ndami naye. Ndira kwa mi tsienshi haku ndami naye. Ndika ulala nyumba ndzima. Hata ndje nde mndru mduhazi, ndje nlole ngeni si. Donc, haizo, ngamshukuriyo. ye za initiative inu, parce que kana zinu ngo yakana zitekeleze, kanzi hale shaka rija kana hundru mahala, zitekeleze, apvo mshukuriyo wanama walo pvanu, apvo ni profite occasion inu, nambe, eza zinzamishi. Kanga wandru ikao wana problème yahao na mndru, iyo tsi pvadjina, sha pvanu ambla, yenga mndru katso dzina bila mkazi. Donc, haizo, tsinadhani, amdru kamle haku, msokaya, fundi, wetsi fundi wa mpira bahi. Sha we fundi wa ndrongoo zindji. Wa ndrongoo zindji ha iselesi. Halafu, mimi, personnellement, ngamshangayi, parce que niwishiya, ni habari zo randzi hale mbali. Nudjiuzisa, wandru wana problème hii. Fundi d'accord. Sha tsifanya mbali analyse, ou une question ya curiosité, une question ya jalousie plutôt. Question ya jalousie. Nyungoma ya ukaya fundi, ye mndru ikao haba hindri. Ha développer ndrongoo mtsudje, randzi hale, hata idje hundre apvaha. Mana ike football, ndo mtsudje, yo grâce à lui. Eka msomo, c'est grâce à lui. Mana eka somesa mpira bahi, na hata likoli. Sontsi pia, kila kama shida sinaye, ke mana rasuli pvanu, mudaye. Apvo, na Mungu mimi mtsudje kadhalika wadje. Na pvo Rama, na Elvis. Na nukula kishiya mndru, hama ndami, au hama ndao, yatekeleze makalima mayi. Au nukula hama izo, laana ikao zene harumwa ye dunia kamili. Halafu, ngapvo usikitifu halisi. Usikitifu. Sha wandru watsishangaye, parce que eka unu, wandru hama ndao, watekeleza ndrongoo hama ndizo, mamdjuwa amba ka iyo problème ya malezi. Yo kama, iyo mavu ya malezi. Sha mdjo kaya, ndrongoo hama ndoyi, ikao mi mconsidère hama nde roi. Mtsudje. Kabili yake, yende ukomande mtsudje apvaha. Mana ye jeunesse pia. Walo harumwa ye macadre ya mtsudje, wapviro mhonya. Donc, yapvo, karina udjo helewa ukaya, wanu watsungo dji, pva nafasi ya hwamba izo wandzao bahi. Ye mana pvaka inu question ya ngoma, ya jalousie. Ya mndru, yapvo, hautekeleza haku ze habari, c'est que, narirentsi mbapvi, s'il vous plaît, ka mndru haishiya ndrongoo hama ndizo, mndru asubutu ya mlayi. Mwambiye rantsi zita. Wanu fundi woyi, yetsi fundi, wetsi mndru wakawa atso, nyinyi comme ça, à n'importe qui. Sina udjo helewa, sababu ni sisi wakati ye promotion randzi 1980, 2000. Napvo, ye période randzi 1980 hata wasuli yapvo. Yende akaurilela, alele wendji. Sha kapvatsi mndru aporo hama kaulu bi hama ndi. Parce que wanu wandru ikao ngwamonté wao, wende wambe ndrongoo, idjo menya mndru. Donc, ha témoignage yahe wandru walo pvanu wontsi pia. Mimi, parce que wa abo Muhammad Maboma, kao mimi karibu naye haku, zamba, Adam Zambo tsena, nishindane naye, randzi motro, randzi mndru hazi, randzi shababi hata pvaha. Sababu izo ndja poro siwona naye. Hata usiku ndzima. Hata usiku ndzima. Mimi sika wala Adam naye. Donc, apvo, ama insiste haku. Kazi twabia, kazi wazo, izo twabia za ndrabo. Izo ndrabo, naziko kazi wazo. Mimi kapvatsi mndru ani force ndjema. Yo nde volonté yahangu. Kaya ngasikiti hao. Kaya pvanu, haina mndru, kao yakabila katana pvamalizo. Donc, fundi wangu fundi Dakota. Nde mndru ikao mimi, mstehi haku. So kange mstehi kange mhuu. Napvo tsiri ndami naye. Hanilele, tsiri ndami naye, harumwa Elan Club. Hadjara nde fundi wangu, ro terrain, fundi wangu, ro likoli, mana hasomo comptabilité, ENAC. Wakati adoka ENAC. Donc yapvo, haonesa, haopvenu fuka wo mndru naye shida mi naye, haku, haku. Rahana wandru ikao, wadjikaza ukaye shida na Dakota. Apvo nge hakana ndrongoo hama ndizo, bila wana kabili nzambe. Mimi ndja hana réserve. Mndru ka direct. Kabila mina mndru, mfanya mi mwambia. Donc, demain nakaudja pvanu leo, nitekeleze ze habari zangu ya ukaya, mawana ne makalima mayi, ngao yatolwa mimi pvanu, mwe dunia kamili, mndru ulo na problème zahe, naye, au mndru na problème zahe, na mndru ndjina, idje, nitekeleze ye preuve, ye ushahidi, ukaya, na rerentsi, pvapvanu, mndru tsi mndru. Mndru tsi mndru, weyi tsi mndru bahi. Pvanu weka, ngapvo wandru wikao ngwamtsoza ngo pvondze, ngapvo sisi wasi mbaza. Sisi rilo pvantsi wanahe, sisi raranda sinaye, sisi rashinda sinaye, na rudjo mbaza zingu. Na weyi tsi mndru simple. Fundi zama, fundi Sumeta zama pvanu, weyi tsi mndru dje bahi. We harumwa ye Ngazidja kamili. Usaidio, ndrongoo zindji, nesi de sport bahi. Donc yapvo, karitsi radhi, au karitsi d'accord, ukaya, fundi, adadjo kazalana, au, wenyizo, wadjulwao. Wenyizo wadjulwao. Sha inu taratibu ya handza wamini, ukaya, yeye ni mongoni mwa wandru ikao, e mashababi ya Mitsudje, e mana walo makadro apvaha, ye mongoni mwa wandru ikao hawalele, hata apvasa. Donc, hutimiza intervention, leo djumwa, handza niredjeze mara mwiso, ukaya, nari Radhi, eka mndru ngena problème yahe na mndru, ngela mhambe direct. Rahana ufanya ndrongoo ikao, ngazitukizao. Aku, haina mndru ulo na akili. Mana pvanu ngazamba kaika mndru atsuhe nguo. Mndru kantsi, sha mndru kahimi, au ni sauri ze aibu za mndru. Anu, ngamadamu kabila djuse suala wayi. Eka ufanyiwazo. Udjo subuti kweli uhime. Harumwa média yambe katsifanyilwa djo tsifanya djo. Ça veut dire, wo mndru ikao, yonesa ukao mndru ikao, ngena mavu, akili, ngena mavu ya hikma, ngena mavu ya malezi. Amredjezo. Haina mndru ikao, ulo na akili, ulo na hikma, ulo na malezi, yafanyilwa twabiya mbi hama ndizo, kayadjo subuti yazime harumwa mahala, yazambe katsifanyilwa djo, tsifanyilwa djo, tsifanyilwa djo. Sha we mana zafanyisha ngapvo kaze ndrongoo izo, wo kwatsinizo. Sha, eka mndru afanyilwa zo, zo mndru daza, mndru hafanyizo, hata zimbalia, wenda kiyama, parce que ngazimtambisha, au sha mndru kasubuti, yazamba, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ula. Assalamu alaikum. Kaya, inu bahati nkuu halisi, ushinda tsanganyihe pvanu. Haina mndru yashinda tekeleze makalima ya uhusu ze taabu zadjiri. Ze taabu zadjiri zinu, kazadjiri ya fundi watru aishe. Ukame fundi wa mi tsimpara fundi. Sijui mpara grand frère wahangu. E mana mi humdjua, j'avais à peine 14 ans. Ukaye mwanashe, beso mwanashe ukoporwa lisanko. Uda kamwandzo nangu Mitsudje. Uka uda hundra koshi Mitsudje, uda honi hawe, iko nda kawana Dakota, ranza mna fanya contact da mi naye. Ndja paro mwana na mba geste uzibitifu za ho sha mfumu. Redja tsindru bahati tsa paro mwa Elan, tsindru bahati tsimu yensho musizone carrière yahe Elan. Ndja paro zishe zo twabiya mbi izo. Yavumbulwa nizo. Hauna mwana na mba taratibu ya heza ndrongoo izo. Ukaya fundi watru, ola wa Singani, nazaliwa. Nikana udjamaa wahangu naye. Hasibabu nde mwananya nda tande découvre kanda mara mwe dunia ya sport. Ini kama runda mendji, mana marunda ya nika yotsi nde ya sport bana. Sha tamana lekoli mana ya maesha. Ukayo, hata walo madu hazi heli ni uri tunda. Hata maesha mranshi hu, harumwa usiku, harumwa mfumo, harumwa mwezi, harumwa mwaha. Hata vie sociale wandza djuwe kele mwana we yenda leo. Beshinga wo pvondze udunga zembi hata djo pvanu ni. Adjuze taabu zaho. Apvo itsi mndru kale leo nunga tobule milango. Haina mndru andzo ya mkwe kuya wambe zo yandzao, yadjibu nafasi ya yazifa. Donc ayo, apvasa leo harumwa hazi, mdjo ka pvanu ndami na harumwa biro, lera nne, lera ntsanu, lera sita za hazi, za mahadisi. Ye shetwani kadja paro mdjia nambiya zo, hau yanifanyila mna geste, utsongesa nelewe ka mndru ene zo twabiya zinu. Hau mi tsisikitiya ngamtambiyo, sha mwelewe ukaya, eno wakati rilo mwa duniya ukaya, mafundi wa likoli, wanadamu watsanganya ubeya djindji, na ushababi, wawarongoza waishiliyao, e maulama, e matwamaidha ya kidini, watsozo adabu, awe malezi kayatsi. Donc zindri zitsaho pvanu, mndru kaushinda tsanganya wandru djana pvanu pvadzima warongoza waelewa. Ngapvo roho wandru watriye silsila pvo hari. Ile lebe yalla lidjene, lidjene mimi. Ukapva ntakota kadjalela wana wa Mitsudje basi. Anjustina mbezi, ndjereme fuba ukaya. Apare Ngazidja na Mitsudje na izo, sha te hambu. Lado uso wahatru wa sport, lado uso wahatru wa likoli. Izo ritsizihane mana, haisele wana watru wendji, université. Ukapva senu ngo wanadamu. Haisele watru wendji, harumwa région yahatru, harumwa ntsi ya Ngazidja, ne Hambu, ne Komori kamili, harumwa sport na msomo. Yapvo leo inu, ngamshangayo halisi ukaya, utsorongoa mndru mwendza mana, mndru mwendza fikira, mndru mwandza wandru, mndru mtunda wandru, mndru ena ndo kwazimilia, izo kana faida. Waroho wandru kaunda de kapvanu wo isawa na madja tula mwangalala. Eka leo ngapvo wandru na rashi, hau walo na roho mbi. Hau ka leo ngapvo wandru kakwatsa wa mwono malani yazaliwa. Ngamdjo huribaye, ngaridjo mrema. Ngamwentsi mahala nuka ngaridjo mwandza, ngaridjo mbama, ngaridjo mfwaria, ngaridjo mnike valeur ya. Ka ngapvo wandru watsumwona hindru, sha si ngarimwona Mungu. Tsino kamle hakusha lukayo, ngamina masikitifu, mana pvanu pvasa zilibakia mimi maudu. Zihubakia, zihubakia, zihubakia sontsi pia. Si wandru wandzo kaya ritsanganye, mazababi ruka pvadzima. E mana kalo sumeti nga mbombo ndjema. Ntsina dhoke mbombo ndjema nizofanyao, yo obligé nidje, zilimadju, ndje ntrume ndrabo, ka sumeti oluko prison na labangu. Eka zinu ngo zadjiri zinu leo zinu. Kadrazihundra bahati, razikausa, pvahundru ya dala pvanu, unu mlango wasa wabuha, pour une continuité, neka zinu kana mwiso. O mwiso ngodjo ka mwinyi, mana pvanu udjo kaya, bashi wandzo wambe ndrongo za dini. Wodjo zilwa kwa utsizambe, mana ngwana twabiya mbi. Wandzo wambe ndrongo za likoli, wodjo zilwa utsizambe, ngwana twabiya mbi. E mana wandru wala wadjitoli ngoni, watowe zembi za wandru, mana wala ngo uwayi, sha wadjikuvre, ngwarengo wema, owarende hindru su hindru, ili wakesa wanawo. Yeke mndru mwinyi, adjoshinda tsanganye. Ele tengo linu pvanu pia, wadjamba kiza ndrongo za mtabi, eke mndru mwinyi. Eke mndru mwinyi, wandru pia ladhimu wambe kaya, utsafira hatru, zele spenda za sikare mdji. Donc, kwa utimizi ndo kaya, tsikana 14 ans, tsizalwa Singani, tsienshi Mitsudje, kifami, tsienshi Mitsudje, kisport, ukata pvasa nimpara kede mhuu wangu, mi tsimpara fundi, nimpara grand frère, kadja paro nifanya mba geste ya twabiya mbi hususwani ngo zinu. Par contre, ye mndru honi corriger, mbi zahangu za kifami, mbi zahangu za kindziani, mbi zahangu za kisociété. Donc, en Afrika, bese, makalima wana kaza nitekeleze, bese yaka muhimu, hau yadjo kadza ilewe, tso tso ko handza, mdjo kazi kwa djina kwa wala ndo wanahe, ila de mana, bana tabaze mfanyazo, ila de mana djana dja mdéfendeo, non, karidjuwa na damu kelo évoluer. Donc, mkazo yapvo, mtsa usamaka tsino wanahe, mntsike mlewa haku, wassalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ndo shukura Mwenyezi Mungu kwa rashinda katsanganya pvanu, harumwa ndrongo ikao zituka sontsi pia. Donc, mimi ngamdjo kaya, kwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, si sange ngamiao, parce que kaya, ye mafundi. Ye mafundi wanisokomelwa, wambiwa kaya mihana ngamiao. Na pvanu fundi tsi mpaka nde wa someso usilamu kena mtu mjinga huu ye fundi. Donc, sisi ridja pvanu, sisi wa hindrume, au djari riwonese, au rihane, au ritowe, ni shahidi zahatru, harumwa ikao, ngazambwao, harumwa ndzima mongoni mwe mazuki watru, mafundi watru, wa hizo ndrongo zinu. Na utsaha nambiye wana marilo pvanu, rasi rilo hunu rwalo ivo, kaya pvanu shikomori shahatru, ze ndrongo zinu ngadjo tiri ndo wakati. Akaisi hantsu kaya hena mdru kao nguyenshi de na wandru wanashe wahe, wana ngena twabiya mbi usoni mwawo. Na pvazi zinu hazikao, e aswili nge lazimu renshi ndasi na wandru wanashe watru, na wana hatru, parce que wo ndo wazifanyao. Baba hangu katsula mpira pvasa inu, yoro mpira apvo nde mwana hangu, nde mwana wa mtoto hangu. Donc, apvo lazima ngadjo kada sinizo. Sha mimi, upande wa husu ye hadisi inu na fundi watru, fundi Dakota, mimi en 99, ndapvo nenda Elan, ikao wakati wo ndalo entraîneur. Donc, apvo tsi 99 hata 2010 nako Elan. Apvo mimi ndjaka humdjuwa. Ndjaka humdjuliza ye, fundi wangu wa Mbwazidji wa Shitsandra, donc c'est une question ya wale wandjuwao. Mana mimi hatru kwamba nda washindi, mtazamo wa iwo, sha baba mitsandra. Hayo nimeri ya mwana kutoka mimi hatru, kwamba ndio wenda sikoma mimi mtsuje. Donc, apvo Gigi, wo nde fundi wangu ananisiza mpira. Mswamini ka hadjo nirenga nipvehe harumwa voie. Mana yetsi voie. Lazima hanikonera mdru kao, yofana naye. Donc, muda naye shida mi naye hata 2010. Ikao baada hapvo tsena karidja lawana harumwa badili makalima, harumwa utsaha fikira usoni mwahe. Ngamdjuso ngono nitoe ushahidi wa Mwenyezi Mungu. Ya ukaya, ndjaparo, sijui mwana mbe munu kumwendja, wame, adi, kadjaparo shisi kalima izo. Na pvo, haka urisaidia. Shikabwa bahi, sha hata yo djo huliya mdru nguo, ende likoli, yo djo nika mdru mapesa, nda wale mbahi yale. Donc, halafu mi ngamwelewa nayo. Kwa ndangu ndele panza iyo. Ze génération rapvira, ze Sopo, ze Ntsense, ze Abul Huda, ikao wo haka harumwa ze génération izo, be tsuko hadja msoni. Rifanya misafara mindji, wakati yo Elan ndasi na fundi wa Dakota. Tsojo na ajabu le mdzima mwangu siku, hau yandze bolide na mdzima. Donc, ze ndrongoo izo kadjaparo zifanya, wala kadjaparo zamba. Donc, halafu leo, wapvire maha 20 au maha 30. Baada yapvo, ke leo, ze génération za mwiso. Izo nde zamba ukaya fundi watru, ye mdru wa twabiya, kao kadjalingana naye. Pvanu tsi ndo ka washangao, parce que dunia ya mwiso rambilwa ukaya, wandru wadjo kaya na nvu, wadjo kodo stehi ndo wadjo ka wombezwa ndzao, wadjo ka wona nvu. Donc apvo hata umikina hata pvasa inu, ani, mdru mwendza maana. Wodo afwari ya mdru kao katsina maana hau, ani, hau hifadhi, ya tsidomdeya. Donc, yapvo iyo, wo msiba mdziro. Donc, yapvo sisi wahe mdrume kao dja pvanu. Hautowa zini shahidi izo, ndo woneso ukaya ze ndrongoo izo, zo katsufana naye, wala karidja zienshi, wala karitsu amini ya ukaya ngeni izo. Ukaya za pvanu ni wana mabila pvanu, nimbo kataka yaka hundra ngenda Elan, yapvo katonge ENAC, yapvo hakosomesa mabia mendji, hata pvahanu. Pvanu kutsosomesa université, asomesa ENAC, kapvadjaparo djiri taabu hama izo. Rienshi génération za timizi 15. Sha pvo génération ndzima, halafu na mdru mdzima, haona wandru waili. Izo ndrongoo zawajiri, zawajirisa. Na pvo, zintsi ndo uko zikamba leo, sha zinu zambwa rangu hale, ngapvo wandru wawana nizo. Mwengoni mwawo ndo wandru wazambao, ani wawana. Ani hata wawa wandru. Donc, apvo leo kudjelewa naye, kadjana tsambo kaya ye shahula shinu sho shi, sha leo nda beka sho shema, yapvo uyo mdru andji harumwa daraja la dina, tujua sana beka mdru ye wapewa, mdru mnafiki. Sha, ndo kaza apvo na utsasa meka tiro kwa kalima ikao lobi, awe katsende kinyume nesha hasi pvanu, wafikiriya wandru kao wa kudimu, wa tiro. Nafikiri hama ubakisha intervention ndraru, après ngaridjo baya, na ondjeza mbapvi ukaya initiative inu iparihaniha harumwa mkontsi waho wananya, si wanazioni wahe, si rilo pvanu sontsi pia, owendji rilo pvanu, sha, unu mkontsi ikao riufikiri, rihundre initiative ya ukaya heni mdzima ndasi pvanu akandza témoigner, ramba ukaya ndjema ndo karitsanganyihe rifanye ze ndrongoo zinu, hadzima rahana ka heni mdru ya ko hahe ya mbizo ya unao maslaha. Na pvo initiative itrendelwa, mdjo subuti nizambe pvanu fikira ya trendelwa ni sila, ikao idi ya djusa omtsanganyiho, wa uka ritsanganyihe pvanu sontsi pia leo, ridje ritémoigner, rifanye témoignage. Sera djo nika mwananyasi pvanu omrongoo, ngesa yo zania. Assalamu alaikum. Amani mkao sontsi pia radja pvanu ngaridjo shari para pvanu. Imi ndo wapvasa, imi Suswali Athumani Vagabond, mdjini Shezani, présenter coaching ya Amicale. Tsienshi mi na fundi Dakota harumwa demi-saison. Sha pvanu mwanadamu mwema eka utsomwona djau mbirana. Au niko mhono, au niko mhono. Yo nafasi ile, ukaya mwanadamu, handani mwanadamu Islamu. Ya pvili, ukaya ngushinda hurambua, we mwanadamu hindri. Parce que mndru mbirana na wendji, no udjo kaza mwendza, ukaya hamba mndru ashinda naye, harumwa demi-saison. Apvo tsirambua zindji wakao aenshi nizo. She pvanu mimi nandzo niwajulishe owanadamu. Makhsusu sur le banc, ze roho zike ho zeloni hakuu. Ukaya pvanu kesubidi ke mastajabu, amado wa madasi. Parce que zinu zindru ena biwapi. Na pvo kapvatsi djumaye, harumwa sisi wanadamu. Apvo ika djazi mndru fundi Dakota. Oh, il faut reposer. Sha nge bidi risena rishelee. Ukaya pvanu zinu zidjiri. Hali rara djakaneni ya zozalo. Harumwa mwandzo wa mwinyi. Ukaya, ngarambwao ukana, hakaziwa zifungo zindji, hata mdru ayi mgangi. Na pveso tsi ndrongoo za mlazimu. Apvo kazi djazi mndru fundi Dakota, wo huye, ne nabi. Apvo nge biyo sisi wasi, rike tranquille, rirambuwe, ukana pvanu zindrongoo kwamba zinu zodjo djiri. Mdru asudjo ukana ye problème yo ukaya pvanu bahi, pvanu, kazuka unihundra sisi, tukili zihundre sontsi pia. Ndo wa malazimu, sha nge bidi yo handani pvanu ke subira. Ena ndrongoo zadjiri nge bidi mndru ake makini, ka mndru nge makini. Beso ade za hundra mndru, ndo sambila apvasa, mndru atsopara pvanu ka mndru za hafu. Nge bidi adjitranquilliser parce que eka trende hale ka we umangu hafu, amu ndo trende ya fe ya trenda ziwa raha naye. Sha nge bidi kazi dja, basi na tamana damu adjitranquilliser. Yakentsi yafanye réflexion, après, ye ushinda répondre ze ndrongoo za lazima. Sheka yata udjisha ndrongoo tsopveza uheza le djihaku, apvo kasura udjoroma invitation, kwa djabe makati anu, walindziro mkao wa zimba wanadamu. Pveke siku ya walishele tengo lilo pvanu, nele tengo mkao warishiliyao, waelewe ukana zinu zodjiri. Zodjiri. Hata ukiri zilisi mwanadamu, halawa matsozi hizo. Kama mwanadamu mkao, ndo mama na sisi mhura, ye hadjo kambi hindri. Yapvo kadja zinu fundi Dakota izo zibakisha, zihundre mafundi walo pvanu, zinihundre mimi nashoni ya madao, zodjo djiri. Apvo ndo ukana mimi ngamsubirisho wanadamu, wasubirie, ndo ukaya zinu zihundra wanadamu, na zinga zidjo rihundra, pourquoi pas, parce que e carnet rilo nayo apvasa, kapvatsi malezi, haukaya sisi wasi, karitsukubali, razingara, ulezi hilo lazimu. Wangu djeleza, ribuwa ndrongoo zindji, ya udemokrasi pvoka ngizo harumwa yentsi, halafu rirenge, ngizo mweswani hatru, katsurambua omkontsi wa kiaswili wa kikomori, au rambe wa kiislamu wa kihatru. Karibula misajida mindji zehenda, rinoso wana ze mvinyo, rwavurisa le bange, halafu yapvo, nge tukiri, ndo wamale zindjiri. Karina ndzari rambua harumwa hadisi inu. Inu sawa na wala makamikazi wala wakozo uvozo bomu, wende wafu. Eka ndo fanya tabwizi, ye lazimu ritunde ze ndrongoo zinu, osoni iho. Harumwa mezi mili pvanu, est-ce que mndru wo kadja kula mapesa? E udjo ko kadje. Parce que ndo wamala zinu mndru tsodjeli amenyi mwanadamu djau. Pvatsina mwanda, pvatsina mwiso. Izo c'est pas pour rien. Nge ndo ritunde, ritunde ze ndrongoo zinu ndo ndo. Parce que yo wakati haeshe, uha préparé wa yafanye ndo wamala zinu. Sha yatso préparé wa bahi, hamare. Ah, pvo ngapvo suivi, nge ndo zi suivi. Parce que kela wakati inu ni heli basi. Non. Apvo ngapvo mzasaya sha baada yapvo, kaungela tumo, wandru wakofanya tabwizi, wazifanya tabwizi, amwaza ndrongoo za hundra fundi Dakota. Kama leo zihundru ya saladasi. Apvo baki nge mndru mwenye. Apvo nari ombe Mwenyezi Mungu, ndo wamala zinu, Mwenyezi Mungu yazipvunguze, haukaya, c'est pas facile, comme tu dis, kuno amada linu. Tsienshi mi naye, mbapvi nanshi mi naye, wallahi na Mwenyezi Mungu, wana ndo wamada wawo, ndjaona talimaka. Na pvweze ndrongoo tsena zo kazindjisa. Ukaya wandru wakozifanya, zo wadjisa suru, wo kwa ndo mwadaya. Udjo rambura, ukaya Mwenyezi Mungu eka ndo mwandaza, mwanadamu mwi hata hale. Ebe nhali rangu emaha ya Dakota ubishi harumwa majeni hata na leo. Yo nda pvatsi kudjamba ndo wamada zinu. Mndru mwi, uweze ndrongoo zo tswadiso wi, ndo wadiso mrambu. Nge mimi, tsika udja pvanu mimi nihane mbapvi nanshi mi naye, ya ukaya ndjaparo ona système hama nda iyo. Ukaya hata pvanu rizambao, katsina club ya Amicale, mi ndo loniyo, sha mdjo djitekeleza ho bureau hahe, nende na passer Information harumwaye, harumwa pvanu enda nashikiliha, ni humredjei. Sidjoka, borlo Swahili djau, hama le fondation sabanu, mna geste, mna parole na geste. Même mdru wa relation watru, kukana sina wewe. Quel que soit, enge wa mada zinu zidjihundru, wadjo parola wa ndrongo, wadjo paro ziona. Donc, apvo narambo kana, narielewe ukana, zinu ndrongo za préparewa, na si bidi redjei, harumwa le djungu za préparewa, parce que kazitsi bure. Naomba Mwenyezi Mungu, sirlo pvanu, Mwenyezi Mungu adjalie, ya hifadhi nizo, ya hifadhi fundi watru. Rirenge umswiba rikenuo, sha nge bidi rikenuo, rikenuo ha umakinifu, rikenuo ha full, djo ridjana problème, djo enda hors, nizo rabidi ripvire, rishinde, ritemwaiye, au rishinde, rifanye fundi watru, na utsaha samaha, harumwa le tengo lo pvanu, sikamle hakuu, parce que masikitifu ngayo mendji, hakuu, sha ndo kaya ritemwaiye, harumwa eba ramu yeshi fundi Dakota, hata djero suli leo, na utsaha samaha, ya nkado mbili, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum. Ndani ndani ngamdjo renge bahati au tsi feresha haku haku. Ngabata mada yanu, shida kensa mkotsa mada unu, au sekeleza makalima. Mani namna za uniswa pia ni mafundi watru, au ka ze ndrongo zadjiri fundi watru, ze ndrongo zitabisha sontsi pia. Haina mndru ndaye, haina mkomori ndasi, harambwa ze ndrongo izo kazimtabisha. Harumwa ndrongo ndziro hama ndizo. Kwa hiyo, hama ndo handani ndo kandjishukuri, haku haku, shida kensi mkotsi unu, nditekeleza zila fikira zahangu, hena mne maoni yangu. Heze ndrongo zadjiri, hata mpaka ndapvaha inu, heze tabia kusoni mafundi wangu. Nde makudu na shida mia. Na kubese yo tsi kandji présenter, ni upara za nidi sandu, mdjatu bale machila doba, na midjindjini ya Mbadjini. Afikira mafundi wangu wori enshi, maha mindji wadzima. Yende mndru wa mwando ya konibali ya ule ekipu ya JACM. Siunisha JACM, maha mitsanu kamili. Maha mitsanu yo kamili, rienshi ndrongo zindji za husu mpira, rienshi ndrongo zindji za husu maendeleo, rienshi ndrongo zindji za husu msomo. Yapvo mfika manongo mara zinu kandja zidjiri. Si ndo wa mwando, sisi ko zidjishangaza. Si ndo wa mwando, wa mwando, rashemeza, ratabiha. Yapvo waka udja ndo zishi après, wadozi, wadozi dungi meze ndrongo za chini. Wamfikira wao waridungu, sha sisi ndo wa mwando, kweze ndrongo ziritabisha. Yapvo mkontsa mada unu, djidjibu haku haku, wala unde bahati unu ya udja ritekeleze, aunisa ila mafikifu watru, nyemna zengu zafanyishia. Nafikira mafundi wetsi fundi wa sport. Maniza uniswa pvanu, ya uka mimi tsienshi maha mine nda mine ayo djumafanya hazi za husu sport, djumafanya hazi za likoli. Tsi mve paki yangu tsika usoma mvuni, na yeme ngoni no wangu wakaonya cadre hata ntimize mvuni, yakaotsongeza ni unda hata ntimize licence, na menga mi, ami pvamana, ngamfanyo hazi, au ngamfanyo za sali. Ngamfikira hama, ngwa mada zinu kazidjiri. Sisi wasaya baada zidjiri, sha ngarambwa wangu kondo wazifanyisha, au wangu wazamba. Uka leo, fundi watru emu Mtsudje, ye mndru wa mwando yakafanya ngwa mada zinu, yakauzamba, emu Mtsudje, yapvo siridjiuzisa, ezinu yakauzamba za bari. Sinu yakauzamba harungu hindri. Kwa pvo sisi mbe senga kama izo fundi wesa pvanu ka, izo ngado fanya enquête usoni hu, sha djingo za unisokana, izo ngo zafanya fundi. Na si wanazioni wahe, rukubali uka wo fundi watru. Yafanya ndrongo zindji, yahusu mpira wa Komori, yafanya ndrongo zindji, yahusu maendeleo, no msomo wa Komori. Karelwa uka ngwa mada zinu, katsina hata namna uka leo, mndru wa mndru djawa dja mkazi ngwa mada zinu, yazonisa medina kamili, ya uka fundi ye mndru fulani. Kwa pvo sisi ngarlaaniwo, ngarlaaniwo haku haku, shetrende isho, ya uka kadjadjisa, pvamana mada ye, yamba ngwa mada izo, ne mndru yakamwambia tsena, ya kubidi yafikiri tsena, ke mndru yakamwambia, we mndru kuhalele wanadamu wendji, na shukuri yao zendje mafenya, malala ntsilo lo pvanu. Na manga sima pvamana, wendaye, hatsanga, apareze famiyi zahatru, sha ye hatsangia ndrongo zindji. Yapvo sisi, karina tsina ndrongo zindji, kodja rizambe pvanu. Sha, amfikira ma mimi, malizo mafundi wangu waonisa pvanu, ya uka, fundi wangu harisomesa ndrongo zindji. Mana leo ngami pvamana wa kipu, na mkapteni wa kipu, randzi ndaye, randzi usiku na kada mine pvwadzima, hanika udhwamana, nika uhadisi ndrongo zilo pia, ra usu za tera, usu za maendeleo. Ye, ni haini marungu rakaufanya, ame kipu ya JACM. Ide mndru wa mwando yakaunipara nambia, ngasina ndrongo fulani, hata fulani. Yengo zifikiriji. Kwa mfikira mambo mwando wo, tsika usoma. Tsika usoma, maendeleo, tsika usoma ya mesport. Yapvo leo, bona dja pvanu, uniseka, ze ndrongo zadjiri zo, sisi kana ushinda rizambe, rizizie wanadamu wa kule Komori, watsizambe namna wandzao. Sha sisi ngarudjo zamba, he sisi mbapvi raenshi. Yapvo haina tsumu yenshi, mdjo urenga eza bongo ndziani yambe, sha sisi ramu yenshi, ratsuparona mba alama. Hau ratsuona ndrongo ya ukana leo, hadjo hambia wambe kabala uharaya. Sha sisi kweli yono ndrongo ko harisomesa. Kana udjuwa malo malizo djirambe ka kweli wala fundi mndru fulani, ha. Sisi karisiwe. Aronisao kana ndrongo izo, Wakomori ngo wahashiri, wadjuwao, ka leo kadjazalwa, ezi ndrongo zadjiri leo sha umri ya enshi ngasina ma ABC, plus ya 40, yani sosomisa wanu. Yapvo leo kapvwadja mndru hadja hamba ndrongo izo, izo karitsudjuwa namna kauzamba. Wapvo mi nisao kamle haku, sha ndo tsonisa ukana fundi wangu, wo fundi ko, arisomesa ndrongo zindji, amshukuriyo, hata mpaka ndapva haini. Amfika maka na uzia, uka arisomesa. Kana uzia, haina mndru ndaye, haina mndru karibu naye, na problème amiswiri, ka ifo ya shili ya mwenye mfanya namna hata mwenye. Apvo sisi lo pvanu, mara ni sauti kifuatio, ukana fundi watru afikira ma zinu izo. Zo maudu, marombo Mngu tsidjiri tsena, ama fundi watru, ama nizo kutsi atonisa apvo, ya ukali nduki wabwe fundi ya mika pvala mso, ula ngumbuliso bange, pvala ula umbrenge mnika wanawashe, pvala ula djao, zo nko izo ndziro. Kapvo sirjo anza zilanya, ukani mafundi watru, watsi fanya malizo, itsiparo djiri tsena, inshallah. Kama Mwenyezi Mungu djurugulia, zinu ngo zike ndjema, usoni, inshallah.